lah pai reku-reku atok urang tu, sekarang dia lah halal. Halal, lah halal. Lah halal. Itu atok situ ya, mungkin lah tak pernah ya. Kalau kita tengok atok lah dalam atok. Pondok pun, bukalah. Bau sado. Urang ladang ni katek tu. Oh, banyak tu sampai iyo. Meh, pakarak kan. Ini batak-batak tu. Yang dapat dikit tu lah tu, dah. Nah, kalau manangguk ujuang tu atok tu, bah. Atok tu. Oh, wak tanah ambiak ayu atok tu, ikor tu. Eh, ujuang kau, ah, tengok deh. Bau tu. Ini ada yang sawit ni gitu. Kalau enggak, tadi saya, tadi lah tak boleh. Bicara, bicara, tadi saya. Eh, rorak nak, rorak. Ha, kamera lah tanjak, dong, kek, kek. Lecek lah calon. Ada makin. Ndak kan jauah tu. Ndak tu kan bau dia dah. Yang kiri tu. Yang tu kan bau. Yang kiri tu. Ya. Satu kampung, satu kota. Sama yang kiri tu. Habis. Rorak nak rorak. Habis. Betul.